Дьокуускай куорат строительнай учаастагар гаас утаҕын уларытыыга үлэ салҕанар. Билигин сүрүн үлэ Ярославскай аатынан уулуссаҕа барар. Саха Транснефтегаз үлэһиттэрэ уопсай 2 километр 200 метр уһуннаах күөх төлөн ситимин олорчу уларытан хаҥанан солбуйаллар. Итинтэн улахан аҥарыгар 219 мм диаметрдаах турбаны, оттон 600 метрэтигэр 108 мм турбаны уураллар. Газ утаҕын уларытыыга хүрбэччэ киһи үлэлиир, кинилэр үлэлэрин от ыйтан саҕалаан былааннаммыттан улахан өттүн үмүрүттүлэр. Оттон бу ый ортото уулусса кытыытынан ааһар турбалары барытын саҥардан үлэни туттарыахтаахтар. Даҕатан эттэххэ, билигин Ярославскай аатынан уулуссаны Дорис компания түөрт балаһалаах гына оҥорор, онуоха асфальт уурулла илигинэ Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ гаас утаҕын барытыахтара. Уустуктартан сир үлэтигэр основном уустуктары көрөбүт. Коммуникация элбэх баҕайы баар. Элбэх коммуникациянан барыахпытын наада. Наадата суох турбалары быһабыт. Дористары кытта суол тутар компанияны кытта параллельно асфальт уура иликтэринэ ууран уурабыт. Биһиэхэ куоракка биллэрин курдук асфальт уурулуутун кэннэ турбо уурааһынайым буолар. Ол иһин билин асфальт оҥоһуллуон иннинэ газопровод уларыйыыта буола турар.